Badut. Sayangnya Neng Leha ini cuma Bang Kadut. Sayangnya Neng Leha ini. Tanpa kamu hidupku sunyi terasa kini. Ya, assalamualaikum, Leha. Ya, Leha, atuh gua dengar sekarang katanya lu jadi janda. Hahaha. Jangan lebar-lebar, Bang, tawanya ntar lalor masuk. Ih. Lagian emang kalau saya janda emang aku mau ngapain? Ya, Leha, atuh gua datang kemari, atuh gua mau ngawinin lu. Ngawinin? Kagak salah. Bini abang udah 7, Bang. Lagi juga biar kata abang dulu bekas tunangan saya, agak mau saya jadi bini abang. Ih, amit-amit. Bujuk buset. Atuh Leha, atuh biar bini gua banyak juga. Atuh banda gua sengengkean. Atuh nggak habis makan 7 turunan, Leha. Biar kata 7 turunan, 8 tanjutan, 9 taikan, kagak nanti deh saya mau abang. Udah ah, Leha mau jalan-jalan dulu. Leha mau nonton komedi sama Bang Kadut. Bujuk buset tuh bocah. Atuh betul kemana tuh? Ya, atuh Kadut siapa sih Kadut? Aduh, sembarangan si Kadut mau ngawinin ayah. Ya, atuh gua agak ngerti, atuh gua bekas pacarnya. Ya, atuh gua kejar tuh si Leha. Bang Ucup ngapain kali pakai segala datang-datang ke rumah? Ini pakai aja dah. Ya, atuh si Leha mana tuh bocah? Woi. Biasa jalannya. Siapa lu? Hah? Ngapain lu kesini lu? Ya. Lu mau maling di sini ya? Ya, atuh Bang, lu sembarangan ngatain gua maling. Orang mana lu? Ya. Mau ngapain di sini? Gua orang lor, Bang, atau gua orang paling kaya. Orang lor. Bisa Gua yang punya maling. wilayah sini. Mau ngapain lu sini lu? Ah, lu mau tau urusan gua aja lu. Ya, dia malah pergi, mau ngajakin ngomong. Suwe bener itu orang. Itu Bang Ucup, sialan bener. Masih ngejar-ngejar gua aja. Kalau perjaka sih mending. Lah ini bini udah 7 masih aja ngejar-ngejar gua. Biarin, gua tinggal ngumpet. Gua ngumpet di mana nih yang enak ya? Nih. Ngumpet. Biarin gua ngumpet di sini nih, nggak ketahuan nih. Aman nih. Hah, nggak bakalan tahu dia gua di sini. Ujuk buset. Kemana itu bocah perginya? Rem ada jasa itu bocah kenceng banget jalannya. Je, atuh ja bocah jajan bikin boto ayah itu bocah. Je, atuh gua pek kemana juga atuh budak-budak tuh bocah. Atuh gua cari, gua jadiin bini sama gua. Aduh, tuh si Leha kemana itu dia bocah perginya? Rem ada jasa itu bocah kenceng amat jalannya. Aduh, mana perlu gua pengen mules ini. Aduh, mana gua pengen beol. Je, itu ada jamban. Ah, gua beol dulu ah. Nah, lu ada jamban nih. Nah, gua mau beol dulu ah, sambil nungguin si Leha. Buka amben. Gua pengen beol dulu ah. Aduh, perut gua mules ini. Udah-udah bocah. Aduh, kemana itu bocah perginya? Janda banget itu bocah, jadi janda bikin demplon ayah itu bocah. Sekarang badannya, aduh, aduh, gua cinta mati gua tuh sama dia. Aduh, ada di kampung orang ini gua. Aduh. Bujuk buset. Orang yang tadi itu. Suwe banget itu orang, ngapain dia ngomong kalau berak di kampung gua? Buset, berak di sini lu, udah boleh sini. Gua timpain lu. Asem lu. Ngapain lu? Enak aja lu berak di kampung gua lu. Buset, Kurang ajar lu. buset. Awas lu ya, ntar lu ya. Gua lagi lu sama gua lu. Bocah menjada jasa itu, bocah gua lagi mules, bocah gua ditibanin batu. Tuh. Sial, gua lagi ngee, gua lagi modal juga. Bang, siapa itu cewek? Cakep bener. Calonnya si Kadut. Oh, jangan goda-godain. Buset, udah montok amat itu cewek. Ya, pokoknya orang jauh tuh. Kemarin gua jadi sawer sama dia. Pesen kopi dulu lah. Neng, kopinya mana? Lama bener. Nih bang, cerewet banget. Buset, bocah kemana itu bocah perginya? Alah, nggak ada jasa itu bocah. Ye bang, gua mau nanya sama lu bang. Bang, lu tadi ngeliat bocah nggak bang? Cewek, pakai baju merah. Tuh, bahenol bang. Siapa ya? Ye, atau lu belakang kagak tahu ayah. Tadi lewat sini, cewek, baju merah, bahenol. Tahu nggak lu? Ah, kagak tahu, Bang. Yo, yang bener apa? Dia tadi baru lewat sini. Je, atau dia bocah nggak tahu gua siapa kali mah. Je, atau unjukin apa? Nih buat nih tuh. Lu kudu di raya lu mah. Tuh, tunjukin gua di mana tuh bocah. Kemana tadi perginya? Saya tahu, Bang. Tapi abang orang mana ini? Je, atau gua mah dari kampung Kolor. Wah. Tuh gua orang kaya di sono, semua orang baru tahu mau gua. Ya udah no, sebelah sono no. Jalan ke sono no. Nih abang kesini aja nih. Ke kiri, ke kanan. Kayaknya dia jalannya ke situ tuh. Entah ke kiri lagi, entah ke kanan lagi. Udah buruan dah, buru. Ujuk buset. Jauh. Je, atau peder gua kalau ke sono mah kiri kanan mah. Je, atau gua jalan dah. Udah sono, buru. Bang Jali. Lumayan nih, duit gede kayaknya ini. Kita bagi dua nih buat bayar kopi. Ya buat bayar kopi aja deh itu mah. Gua atur aja buat bayar kopi. Iya ya. Iya. Set. Apaan ini? Akunya orang kaya. 2.000 perak dibagi dua. Buset. Brengsek bener itu. Kayak kebelingsak. Blangsak itu Oh, mah. belangsak. Iya, keblangsak, bukan kebelingsak ya. Sial Ini udah ganti. bener emang ya. Bang Kadut mana sih ini? Katanya mau janjian di sini, tapi di telepon nggak diangkat, di WA nggak dibalas. Gimana sih dari tadi kagak mau nongol-nongol? Capek banget nungguin si Kadut. Mana kali dianya? Mas Leha, lu ngapain di sini? Cing, Di lu lagi nungguin siapa di sini lu? Nungguin si Kadut, Cing. Buset, lu ngapain nungguin di Pun Mangga? Lu kayak lu keket aja lu, main Orang di sini. Bang Kadut ngajakin janjiannya di sini, tapi apa jam segini orangnya belum nongol-nongol. Astagfirullahaladzim, emang si Kadut ada hubungan apa sama lu? Ayo lu ngomong sama gua, nih kuncing lu, gua bilangin nyak lu ntar lu. Jangan, Cing. Saya kan nama Kadut. Kadut kan dedemenan saya, Dah lu si Kadut Cing. emang mau diimpanin apa lu sama si Kadut? Si Kadut orang pengangguran, kerjanya mancing doang di empang. Gua mah kasihan sama lu, ntar hidup lu belangsak sama si Kadut lu. Katanya dia juragan empang, Cing. Makanya Leha mau sama dia. Si Kadut lu percaya, dia mau di empang, bukan di juragan empang. Lu Dia digoro-goroin sama dia. Dia katanya bos mancing, yang dia tuh iniin ngeliatin anak buahnya buat mancing. Asal lu percaya dia mancing lu dah, ntar gua bilang nyak lu, bangor banget lu jadi orang lu. Jangan, Cing. Saya kan cinta banget sama Bang Kadut. Pokoknya gua tuh bilang incing lu, gua mah dia lu. Mendingan lu cari yang lain aja dah, gua mah. Kalau Yo, incing lu turun ngasih tahu jadah. sama Oh, lu yang nama si Kadut. Hidup Lu atuh sembarangan lu. Bawa dedemenan gua. Gua jalan pakai injek batang leher lu. Lu sembarangan lu. Bujuk buset. Udah dia lagi aja ini orang. Emang udah kelar urusan lu tadi di empang? Ya, atuh lu jangan masalah urusan masalah empang. Ini mau urusan si Leha. Gua kemari juga. Ya, kenapa lu? Buset, emang lu punya urusan apa sama si Leha? Ya Leha, lu ngapa demen sama si Kadut? Apa pencariannya si Kadut? Serah saya dong Bang, mau demen sama siapa lagi, Abang mau tahu aja. Ya, gua mana aja sama si Kadut. Ceh, najis gua mah. Buset, lagu amat lu, udah jadi jagoan lu. Hebat amat lu udah berani-berani ngopain gua di situ belakang. Ya, lu pengen lihat jago mainan gua. Coba gua pengen tahu kebiasaan lu, sampai di mana sih kebiasaan lu? Ya, atau lu pengen tahu permainan gua? Coba, gua Ya, pengen lihat nih, permainan gua tunjukin lu. sama lu tuh. Tuh. Tuh, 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 tuh. Buset deh. Aduh, pinggang gua penyeri ini, harum jadah itu bocah. Pengen lihat permainan gua. Ya, itu bocah kemana? Harum jadah gua tinggal pergi. Itu kemana itu bocah perginya? Alah, ya Leha. Atau gua udah tinggal kabur sama lu. Ya, gua keder ini di kampung orang. Waduh, buset. Atau kemana gua ini pulang ini bocah? Ya, atau gua bisa sangka maling ini di kampung orang. Ya, kemari kali mana nih? Gua pulang ah.